Nos mision ta pa haya e oportunidad pa cumpra heavy fuel oil, cu ta combustibel cu WEB ta usa pa produccion di awa coriente, segun specs di WEB, mas barata. Esey ta nos mision pa Ecuador. Y mi por bisa cu e meta aki a wordo logra. Apesar cu m'a tende den dia aki cu tin poco critica cu nos lo ta buscando HFO mas barata cu lo por ta di mal calidad na Ecuador, realidad ta cu e ultimo 3 aña aki, alrededor di 50%, mi ta ripiti, e ultimo 3 aña aki, esta di 2020, 2021, 2022, alrededor 50% di nos HFO cu WEB ta consumi, ta usa, ta bin di Ecuador caba, segun specs cu WEB ta usa. Un delegacion, y en vista cu nos a logra meta aki, un delegacion di ehecutivo di RDA y FEMSA, den proximo 2 siman, liderisa pa señor Edison Briesen, como, den su calidad como presidente comisario di RDA, lo biaha pa realisa, concreta e acuerdo aki. Nos ta inmensamente contento pasobra e hecho cu nos por cumpra HFO mas na miho prijs cu actualmente nos ta cumpra, brinda nos e oportunidad pa nos por baha prijs di awa coriente, pasobra e meta ta pa e descuento wordo traduci den reduccion di prijs di awa coriente pa nos comunidad. Y esaki ta importante pasobra obviamente nos ta impacto di aumento na nos parecer a tuma luga contra e autorisacion, si, contra e aprobacion di gobierno di Aruba. Gobierno di Aruba, nos a weta recibo, nos a weta recibo di awa coriente sali, no, principalmente esun di coriente, nos a weta recibo nan altisimo, y na nos parecer cu ta contra e autorisacion y aprobacion di gobierno di Aruba, por lo cual nos lo bay tin, nos sa cu Utilities, WEB y Elmar ta trahando riba e investigacion di kico por a bay fout. Nos tin indicacion caba kico lo por a bay fout y en todo caso no tin hustificacion pa forma con halto cu recibo nan a sali, por lo cual mester bay bin un coreccion di esaki pa prome cu e pago di 4 di november, pasobra trobe pa nos cu weta nos mester yuda nos compania estatal sali for di problema cu nan ta den, pero atrobe e mester un solucion cu pueblo por carga, no? Y esey pa nos ta importante.